Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Mei hu na nang aluang khou tau. Chunginchungs Television zauna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Chagabu zeng 25, tingku nei timik tuang local daily cham che tuang kabi swmei chammei guayna khang pa ndauhlou ne, cham tam patna bammei gay khang thuanc riu phauhmei. Reyliangmei tuang kabi swmei cham ahu Barak Duibek luang bammei Nheng Aleng le Mpa Fish Reserve Area khou tei meic lun thay makmei nunc ruina poison chemical lailou the kum tina kha thei pat bam the twna cham khou hylou e. Manipur nzaengdi khou bammei Underground Phuam Alliance for Socialist Unity Kangleipak ruina doula nei sa ndauh kanmei kiu thu India tuang Republic Day, January 26 nung hei Manipur kapwm khou khwang ruh general strike sw puni twna sa kan the. Manipur State khou hei tingsan nei nung zingbangc khatni banza nei khatni kachak nei zipchung 12:53 AM khou bangla zay kan the. Bangla khou ta ruina kabiumei khatni property sw kansi kanmei thu cham mak ge twna tithay e. District Health Society Noney khatni Makam Hospital and Research Institute Longmai Bazar ruina kariu lana doula nei tei Makam Hospital tuang conference hall khou Save the Girl Child, Educate the Girl Child twmei latdyn bangc khou International Girl Child Day mung takei kan the. Aniu bam khou pazat makmei thak khou pensioner Aliambou Retired Assistant Sub Inspector, CID ruina gratuity amount government ruina katuang account khou tigut liang kanei kanmei ta lungning nthanna tihan dat kan the twna cham khou hylou e. DMMU Tamenglong, DDU GKY, MSRLMM ruina laenga zeng nei khat tuang awareness cum mobilization camp Town Baptist Church Campus, TBC Tamenglong Headquarters khou Ministry of Rural Development rui machuangloumei bangc khou tatkei kan the. Republic Day ngai khou katuakmei pat mak khang Manipur kaidai Imphal khou security forces ruina check swmei ranv kuna bam the. Kumna doula nei Imphal tuang kabam asaekc khou operation takeimei ganv khou hei nummei ganv akhat ta lwmsi nuhmei puat phungmei kazauhmei nim kan the. Khamhmei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei Chagabu zeng 25, tingku nei timik tuang chengmei tuang cheng hei 21 degree Celsius to 10 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 6:03 AM to 4:56 PM naina bam e. Gaanv khou neih gay bam gay puni, zingbangc tingpuk nthan de twna hylou e. Kumna athuan Chagabu zeng 26, neih nei timik tuang chengmei tuang cheng ruina 21 degree Celsius to 10 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 6:02 AM to 4:57 PM naina bam e. Zauna bammei hei Chunginchungs Television tuang kabi swmei cham e, meic guayna ta thuanc ku the.